Happy birthday, Inang! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Inang! Happy birthday, Inang. Sana naririnig mo pa kami. Kasi sigurado, hindi mo na naman kami naririnig. Pero kung naririnig mo kami, galingan mo pa, no? I-enjoy mo yung life mo. Kumain ka ng gulay, huwag na munang karne. Tapos, yun. Enjoy your life. Kumbaga ngayong araw na to, maging masaya ka. Lalo ngayon, meron tayong konting handaan. Enjoy your birthday and yun. Happy birthday. Inang, lagi magpapalakas and mag-pray lang po kayo palagi and stay young and healthy. We love you, Inang. Happy birthday. Happy birthday. Bye-bye. Inang, happy birthday. Idaldalangin ko kini Apo nga ikan na kapay, nayunan na pay, iti biyag mo. Tapos pinirmi na ka nga gabgabayan ni Apo. Ken lalong-lalo na dahi ta kalusugan. Ita sakit mo, di mo tartaraknen. Inang ilwalwalo mi nga gumagot ka, tapno matulungan dahi ta sarilim. At pag nagpagna ka, tapno mas napapaot pa iti panagbiag mo, no kaya't mo pa iti mabiyag tinapaot. Haang ka nga agungungot, no? Bagbagaan da ka. Kadag ito'y pambagbagang Inang, kat paraking ka. Kaya't da ka pa'y nga mabiyag nga napaot. Ngum di mo tulungan ti sarilim, mabiit ka lang. So, happy birthday. At dabasit nga napag handaan mi para kung murabi ti birthday. Pagsingsingput ka, hang ka nga manggugura, hang ka aggurgura. At titinulong tayo, tapno pumigsa ka. Happy birthday. Happy birthday, Inang! Wishing you more birthdays to come. I miss you, Inang. I love you, Inang. Happy birthday To you. Happy birthday to Inang Biring. to Granny. Happy birthday to you. Happy birthday, Inang. Happy birthday, Grandma. Oh, happy Say hi, birthday. say hi. Say happy, hi. Happy birthday. Happy birthday. Huy. Say happy birthday. Happy birthday, Inang. Okay.